Is as sord dom heen in dúsgart lach lia agus drastal mé an munscoil cheantar sin scoil an nínig agus chuinnig mé an sin agus an sin thug mé faoi bhunchéim DCU Gaeilge agus Seoracht agus an sin rinne mé cuirsa eile le man nuad bliana in sin. Well, brahan sé is dócha agus málumsan na rang na crinne éanamh na gíine múinteoirí seach chúrsaí gramadí. Tá crinne sa héin agus crinne sa dó déanta agam faoin tráiseach brahan sé martar. Well, is málum sa bheith pléile daoine eile bhfuil an-spéis go gúrsaí gramadí ach chamála sin leis na rang na fíorúla lína seo níos tá na fáil daoine bhfuil cúlairí éagsúla acu fad agus Peter mion difriúla chumá le na teanga agus le na gramadí agus chuirn sin go mór leis. Sin anna cheist. Is málum bhfuil cinlín féinúireacht a gceist leis an teanga agus aber dá gasáil le gail eile an trád bheith cadrah hana féin díreach tuiscoil an teanga agus teo chur an papa Gaelchultúr go mór leis sin chumá bhí bar lán le daoine agus bhí an córa hosú le duine bheith tuisco an rud mór seo agam burt agus tá an gné hóisiil sin den teanga sin rud is mó haithne túí. Is decha cean amháin ar anna agus dói bailíonn bromh bart so má dhéon tú rud amháin fiú má tá sé an bheogur fad seans go mé difriúil agus sin ar an síl nó ar an lát agad.